Voilà, waqila akka tsellem-iyi-d tura. Donc, tebda-d la marche di tesdawit Mulud At Mɛemmer, tetteddu-d, tuli-d ɣer d asawen, ɣer temdint, ar dakini ɣer Tizi Uzzu. Akka tettwalim dakini iban-d Crif Mellal i d-yekkan, voilà. Donc, voilà, kullec s ttṣawra akini srid seg Tizi Uzzu, ad d-nuɣal ar wayakini mbeɛd. Attan la marche, ad ssawḍen-d wid i d-yekkan i la marche akini, voilà, akka tettwalim deg umkan. Akka d-twalam ttṣawer srid seg Tizi Wezzu. Surfet-iyi. Srid seg Tizi Wezzu, anda d-tella tikli tɛedda di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, tikli iɣur d-issawel uselway n la JSK, Mass Crif Mellal. Ihi kan deg-s, akken d-nwala waḥed n 500, imi tebda waḥed 500 lɛibad, atni maximum waḥed 500 lɛibad. Ttṣawra akini i d-tettwalim akkagi Crif Mellal i d-yekkan di tikli akini. Tikli i d-nejmaɛen zdat tasdawit Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Wezzu, syin ulin-d ar d asawen, anda i ṭṭalaben akka libérer Rebrab, Rebrab, Mass Saɛd Rebrab, d aselway, anemhal amatu neɣ PDG n le groupe Cevital, yettwaḥebsen lḥebs n leɛḍil di Lezzayer. Surfet-iyi kan, yetteffeɣ-d ṣṣut dakini diri-t. Akka ciṭuḥ, akka ciṭuḥ, imahat ad d-nawi ttṣawar timezwura i d-nṣewwer deg umkan, ad wen-tent-id-nesɛeddi. Ad twalim amek i tebda tikli akini. Tikli i d-yeṭṭalaben bac ad serrḥen i Mass Rebrab, xas akken la JSK teɣra-d akken c'est une marche de soutien et de solidarité, donc marche de soutien et de solidarité i Mass Rebrab. D acu, di la marche-agi, deg uqerruy n la marche, akka d-twalam, xedmen-d la banderole akini, libérer Rebrab, wi tt-id-ixedmen, ur neẓri ara, donc timsal n teɣdemt neɣ les affaires judiciaires, elles suivent leur cours pour tout le monde. Tout le monde, tout le monde est justiciable, donc y compris Monsieur Rebrab. Donc voilà, c'est une marche à laquelle a appelé le président de la JSK et la direction de la JSK. Donc, comme vous pouvez le voir sur ce communiqué. Voilà le communiqué. Donc, c'est une marche de soutien et de solidarité avec le PDG du groupe Cevital, Issaad Rebrab, tel que vous le voyez directement là-bas. Donc, cette marche, les gens, les sympathisants et les amis de la JSK, les supporters de la JSK se sont retrouvés devant le campus universitaire de Hasnaoua. De là, ils sont montés, voilà, jusqu'au centre-ville, prenant la direction de la Cour de justice de Tizi Ouzou, tel qu'il a été rapporté dans le communiqué de la JSK. Ihi akka tɛedda tikli, ad t-id-nini s teqbaylit, tɛedda tikli akini di tlemmast n temdint n Tizi Ouzou. Akka tettwalim tura di ttṣawra akini tamdint n Tizi Ouzou, yettbin-d belli kulci yeqqel akken yella, dagi di tlemmast n temdint n Tizi Ouzou. Akka tettwalim tteswira-yakini. Tteswira-yakini i tettwalim dakini, kulci yeqqel akken yella, voilà. Teqqel-d la circulation automobile, s-qqaren l'encombrement i yiwet n lǧiha. ladɣa abrid yettawin ar unat, abrid yettawin ɣer berra n Tizi Uzzu, à l'ouest de Tizi Uzzu, axaṭer tella la marche ar zdat. Ma d abrid nniḍen yettawin lǧiha neɣ d lǧiha nniḍen i ɣur yella le blocage, lǧiha, bon, lmuhim, Tizi Uzzu meɛrufet s les encombrements-nnes, teččur d tikeryas, imdanen akk leḥḥun s tkeryas-nsen, axaṭer le transport public ẓẓayet. Voilà. Donc, nxeddem-awen-id srid akini seg Tizi Uzzu, akken ad twalim kan amek i tɛedda la marche, akka ciṭuḥ ad wen-id-sɛeddiɣ kra n les images i d-wwiɣ deg umkan. Ad tt-id-twalim, newwi-d les images deg umkan, ad wen-d-sɛeddi une vidéo, les premières images, tikli akini i d-illan, ihi, n la JSK. Voilà, ma tebɣam ad teqqimem akka ciṭuḥ deg Kabylie News Télévision, anda newwi-d les images, kra n les images n tikli akini n la JSK, akka i d-tettwalim tura, aql-aɣ di temdint n Tizi Uzzu. Voilà, ma d les images akini, newwi-tent-id deg umkan. Donc, la manifestation i d-yellan ass-akini di temdint n Tizi Uzzu, akka d-tettwalim dakini, voilà, la marche i d-yeḍran ass-akini di temdint n Tizi Uzzu. Yedda-d ula d Crif Mellal, akka d-yettbin dakini, yekka-d di la marche akini, akka t-id-tettwalim dakini. Ad ken-ǧǧeɣ ihi s ttṣawer n Tizi Uzzu, voilà, kulci yettɛedday akken iwata, c'est une marche normale de solidarité et de soutien pour Isɛed Rebrab, voilà. Uɣalet-d tameddit, akken ad d-banen akkit isallen nniḍen, ad d-nawi isallen nniḍen i icudden ɣer temdint n Tizi Uzzu, akk gar-asen tikli-akini n la JSK, llan kra, yeɛni, isallen i nebɣa ad ten-id-nawi ɣef usmekti, l'anniversaire n tefsut Imaziɣen, ad d-tili yiwet n temlilit ass n 28, waqila neɣ 29, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, yiwet n temlilit tameqqrant anda iqdimen n le mouvement berbère, ad d-ḥkun, wa d-uɣalen ɣef wayen yeḍran, wa d-awin, ma tebɣam, ad d-terzum ar uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, ass 27, 28, neɣ 28, 29, ad wen-id-confirmiɣ tameddit, ma tebɣam, ad d-ilkim yid-neɣ ɣef 8, 8:15 d asawen, ar wen-fkeɣ ttiɛad. Akka tettwalim dihi tamdint n Tizi Uzzu, ma tura ad ken-ǧǧeɣ d lmusiqa-yakini, lmusiqa-yakini, twalim d tamdint n Tizi Uzzu. Kan fak srid akini, ad ken-id-mlileɣ tameddit ihi ɣef 8, 8:15 n yiḍ, ma tebɣam 20 heures, 20 heures et quart, akken ad d-nawi isallen nniḍen n temdint n Tizi Wezzu akked la JSK. Qqimet-d yid-neɣ s ttawil n Kabylie News Télévision sur YouTube. Tanemmirt-nwen, ar tufat.